Yego. Shira mu nda. Urazi yameze. Abantu bafise care nziza. Ya customer. Customer care yo ku rwego. Gukaraba. Nataliyo dushatse. Ihangane Narindiriye. Ari ibintu bijya mu nda. Musanze twarindiriye. Ngenda banze userukire hariya hanyuma ntucece. Nubura dore inyama. Iko n'amagara ashaka. Iko n'amagara. Si kawaida hii. Ni diaspora arifuza. Shira mu nda. Azokwitoza muyihe post. Nuko bamuhebye. Azokwitoza post. Wewe na ndafise ikibazo. Ndafise ikibazo. Burya mwabonye ko hariho akantu kameze nk'umwungu. Bakabonye. Ewe mfise ikibazo. Iko nawe nuraharura. Nahejeje. Baraza kumbwira ngo bazobikonesera. None givyo bihaye. Ndiko. Dico Entertainment. Maya, Maya yabye kirazira kwerekana amenyo ebushpa tumaze tuhinduye sokwe soma icyo utazi naguhaye magaze Eric Tayer. Oho, icyo nawe ushobora kuba utakizi. Wowe ufise atelier de couture, woba wikorera ku giti cawe cyangwa ukorera mu makoperative. Kaze muri magasin Eric Tailleur, uzohasanga ivyankenerwa vyose bizogufasha mu mwuga wawe. Muri magasin Eric Tailleur, uzohasanga amamashini y'ubwoko bwinshi, machine à cornerie, machine à broderie, machine à surfilage babylock, machine à surfilage simple, machine à zigzag, machine butterfly, machine singer, machine papillon, machine à boutonner, hari n'amapièces de rechange y'izo mashini zose ndetse n'ibindi bikoresho vyose umutayeri akenera. Woba wifuza kurangura canke kugura igikoresho kimwe muri ivyo twavuze? Nyarukira muri magasin Eric Tailleur wicagurira igikoresho wifuza. Magasin Eric Tailleur iri mu gisagara ca Gitega, neza na neza harabana na Hompo yo ku Ngoma, kw'ibarabara rikatira mw'ishatanya hampande y'umusigiti w'Abarabu. Ukaba wifuza kugira ico ubaza? Hamagara kuri nimero 79 493 329. Magasin Eric Tailleur irahari ku bwanyu. Eric Taylor Sirtai, the special one in the country. Ejo ukuntu twari tumeze, uca wibuka urarya, wari kuwirya basi ubonye uriye uhejeje gufungura nta mpinduka. Ukabona nta mpinduka. Gusa nyine malariya biga cyane cyane nk'ibintu byo kumeneka umutwe byose, ibintu byo kwihutira. Uburyo nakoreye nkoroye. Umutwe ni ikintu. Yaguma abigisha kandi bishyitse rero muri serivisi y'umuntu tutaramenya hajya gutsinda gusa. Nitwa Jackie, ex wanyu, comptable wo ngaha. Courage. Ego. Nabonye ko hari uwase kubaramutsa ariko yarize byanze ntabwo kuramutsa. Ewe nanjye ndafise ikibazo. Nanjye mfise ikibazo. Burya mwabonye ko hariho akantu kameze nk'umwungu. Ewe mfise ikibazo. Ndiko nawe uraharura. Baraza kumbwira ngo bazobikonese. Uburoka kwishima. None givyo bihaye. Ndiko. Yego. Kira mu nda. Urazi yo ameze abantu bo ngaha bafise keya nziza, bafise keya customer. Customer care yo ku rwego. Ushaka gukaraba. Natariyo dushatse aho. Ihangane. Ari ibintu bijya mu nda. Ngenda bantu bose bihari hanyuma. Ada urat tu ni. Ini kiramuntu iko n'amagarasha. Si kawaida hiyo. Ni diaspora arifuza. Azokwitoza muhiye post. Radiyo yonyine. Dico Entertainment.